Оҕолоор, приветтэриҥ! Суумкалары ылан кухняҕа илдьин эрэ. Ийээ, аҕаа, бүгүн сарсыардаттан финансовая грамотность диэн кинигэни бэйэм аахтыым. Маладьыас, Проша, бириэмэҕин туһалаахтык атаарбыккын. Оннук, оҕом маладьыас. Тугу биллин? Үбү-харчыны сөпкө туттуу туһунан. Ону барытын өйдөөтүн. Кырдьыгынан эттэххэ, наһаа үчүгэйдик өйдөөбөтүм. Ийээ, аҕаа, ону үчүгэйдик быһаараҕыт? Быһааран бөҕө буо, Проша. Кэлиҥ эрэ, баран олоруохха, кинигэни үчүгэйдик көрүөххэ. Дьэ эрэ, финансовая грамотность диэн туох эбитий? Финансы диэн ол аата үп-харчы диэн. Оннук. Ол үбү тэрилтэ, судаарыстыба эбэтэр тус сирэй бэйэтэ бас билэр харчыта. Тус сирэй диэн кимий? Нууччалыы эттэххэ, физическое лицо диэн. Бэйэтэ бас билэр харчылаах киһи. Ол эбэтэр биһиги дойду бары олохтоохторо. Россияҕа олорор дьон, ол аата Россия гражданина, тус бэйэтэ физическое лицо дэнэр. Ээ, өйдөөтүм! Ол аата мин тус сирэй эбиппин. Оттон иккис тыла грамотность диэн. Ол аата тугуй? Ким билэрий? Грамотность диэн ол аата алҕаһа суох сөпкө суруйуу, ааҕыы, грамматика. Үпкэ-харчыга эмиэ сөптөөх билии ирдэтэр. Үп-харчы боппуруоһугар эмиэ алҕаһа суох быһаарсыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ дьиэҕин-уоткун, хаһаайыстыбаҕын сөпкө дьааһынан олороҕун. Дьиэни-уоту бэрийии дьиэ кэргэн экономиката. Ээ, өйдөөтүм. Мин эмиэ. Белла, Проша, этиҥ эрэ, дьиэ кэргэн экономиката диэн тугуй? Мин билэбин. Ол аата киһи олоҕун оҥостон, хаһаайыстыбатын дьаһанан олороро. Белла, оттон эн санааҕар? Ол харчыны кытта киһи күннээҕи ороскуота биһиги туохха уонна тоҕо харчы барарын суоттуурга үөрэниэхтээхпит. Дьиэ кэргэҥҥэ туох кыһалҕа баарый? Ыал хайаан да дьиэлээх буолуохтаах, таҥнар таҥастаах, аһыыр астаах. Өссө уот, гаас, уу харчытын төлүөхтээх, Ол курдук киһи олоҕор туһанара уонна онно харчы барыыр элбэх. Сөпкө өйдүүр эбиккит. Истиҥ эрэ, бу кинигэ дьиэ кэргэн бүддьүөтэ утары баранан иһэр буоллаҕына, атын баҕарбытын толороругар харчы уурунарга көмөлөһөр. Холобур, сайын бэлэсипиэт ыларга уурунуохха сөп. Оччоҕуна кимтэн да харчы иэс ылбаппыт, өр да буоллар бэйэбит харчы мунньан атыылаһабыт. Оннук, мин харчы мунньарга үөрэммитим. Төлөпүөн ылыммытым дии. Маладьыас, Проша. Проша, наһаа маладьыаскын дии. Финансовая грамотность кинигэ баар буолан. Өйдөөн хаалбытым диэн дьиэ кэргэн бүддьүөтүн бары сүбэлэһэн араарыахтаахпыт. Ол биһиэхэ хайдаҕый? Бастаан толкуйдуубут, биһиэхэ туох нааданый? Ол ыксаллаах дуу, кэтэһиэххэ сөп дуу? Саамай сөп буолла. Онтон Проша туох дии саныыгын? Мин малы билигин наадалаах эбэтэр кэнники да ылыахха сөп диэн араарар өйдөөтүм. Хайаан да ылыллыахтаах, билигин туһанарга туттулларга туох киирэрий? Онно холобур аас, таҥнар таҥас уонна датын күннээҕи туттар малбыт киирэр. Оттон тугу эрэ ылыахпытын баҕарар малбыт Ол аата киһи астынар киһиргиир мала, холобур, аны телевизор, саҥа тахсыбыт үчүгэй төлөппүөн, ону билигин ылбакка харчы мунньан баран кэлин да ылыахха сөп. Ол эрээри мин саҥаттан саҥаны ылыахпын баҕарбаппын, талан миэхэ кырдьык туох наадатын көрөн ылыахпын баҕарабын. Тугу ылыаххын баҕараҕын? Ол төһө туһалааҕый? Мин самокат ылыахпын баҕарабын. Ол туһата диэн бириэмэбин харыстыыбын. Холобур, килиэп ыла барар буоллахпына, үс төгүл түргэнник баран кэлэбин, өссө дьиэҕэ таах олорбокко сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан хатааһылыы барыам этэ. Оттон мин билисипиэт ылыам этэ. Харчыны былааннаан тутуннахха баҕа санаа туоларын билэбин. Харчы мунньан билисипиэт ылары ситиһиэм дии саныыбын. Оннук. Маладьыастар.